Jotono no phung kaham haino hai lamsok phiro ani vlog o. Ang tabuk hwnkhe cha bagan phaising himna hinwi haijak. Chini nokni borok to kebo kwrwi, ang saichung je khe ba selo hinwi tini khe cha bagan phaising no himwi haisi wano waisa hinwi himnani hinwi ongkhor phaimani. Iko yang hwn hare siyari se kinar kinar kwlaijak, yang cha bagan naithogwi bo naigidi. Pura siyari kisa kisa kwlaijakni bagwi o bwlai rok naithok khe nukjago. Tak to khus kholya khuna mo hinwi kisa kisa pampi kwlaijak norok nugwi mankha na. Yang o bo aswkno bagan kotorma, yang o bo aswkno bagan kotorma naidi. Yang kwchar twi hwnkhe lama ta. Yang o hwnkhe chini nok. Bisi to thangya ang, bisi kuthugo to thangya. Kirio. Saichung hwnkhe phung aisi siri kebo kwrwi hwnkhe ba bisi kuthugo thana muchungya. Aboni bagwi ang aswk jora no thangwi kiphil sinai ta. Tei ang kiphil si thangsinai. Tarpore phungni chamung rok tamo songjakno nai nukgo. Ani bwsai khe to cycle ago tini gorok khai tondi hinwi hwnkhe gorok, sri gorok phano khainai ta tini. Tabuk hinkhe ang karaio thok rikha, thok riwi akonwi thok tungkha hinkhe to piyaj rok rwnai. Yango hinkhe ang phantok bai a bikhi ta, a bikhi phano mo oboni tamo hinai wngkha ruitni ta, hinkhe o ruitni a bikhi miya a asta pai tongmani hinkhe a bikhi bo mankha hinkhe ba o a bikhi no ang yokpranani hinwi tabuk ang phantok bai rawi rimani ta, hinkhe tabuk hinkhe to ang moso, piyaj, hasing riwi thogo kisa riwi nai kisa kwchak kwchak khainani, tarpore ang o jaga o mono kol paiya akonwi jira, jira rok rwnai, swtwi rok tei moso guri rok rwnai, tarpore hinkhe ang o a bikhi no khichon rinai ta, a bikhi no khichonma pore hinkhe to ang oro phantok no dalok risinai, hinkhe bono kholobwi rikha hinkhe kisa pore mojikha hinkhe teisa kol phinai, kolwi paikha hinkhe ang teisa obono kolnai kaham khe kolwi muphun munkha hinkhe to kariwi chana simi ni baki ta. Hinkhe tak to ang jira rok se rikho. Tabuk bo muna to onek somoi nango mo bo, tamo hinkhe a bikhi kharchi kharchi wngnai, amoni bagwi kaham khe muphunwi chana nango a bikhi no hinkhe. Baksa hinkhe to rima bai baksa no, baksa khe to chao, mane chini yang para borok rok no nukma da hinkhe. Ang khe to kaham kheno chao, mane songwi ta, tamo hinkhe oro khe ani tamo jani kaisa kwkhar kwkhar bahai ongkhoro hinkhe ba, haini bagwi ang kaham kheno rwui hin buphang mang se, thok kisa tiyari phano chini hama ang pogwi se tongo buphang tongo hinwi, hinkhe yang hinkhe buphang ang mono swkang yokgra kha, tamani o buphang kwrwngna bagwi. Tabuk hinkhe ta ang oro phan rok rw sinai, phan rok rwui akonwi mono kaham khe kolwi muphun kha hinkhe. Mo tei kisa twi yasing thangmani phantok kwbangma nw phano hoi thango, phantok hinkhe chikon chikon phano rai khe ang o phantok no. Baksa khe to rubu rubu khe rao, hinkhe ang khe rubu rubu khe raliya. Tamni hinkhe rubu rubu khe rakha hinkhe o norom norom wngwi peda chama hai wng thango, hinkhe mo hinkhe kisa rakhre rakhre khe yogwi akhini tonwi ta ano hinkhe phungni hinkhe mui mono tei kunu mui kwrwi mono hinkhe miyani godok tongo kisa, hinkhe a godok bai no mai chanai ta hinkhe. Godok tongo, tarpore yango hinkhe tok bahan pengjak tongo, desi tok ratharmani, amono pengmani ta. Hinkhe yango hinkhe ang neramis khai rikha, neramis khaima khe norokno phunuk maliya, neramis khaitani ang lubiya, alu, tarpore phantok khai riwi neramis khaimani ta. Hinkhe yango ang mai bo chai tongkha. Mai chawi godok bai swkang chagrana hinwi chao, ang to swtwi godok mar khe thokjago, hinkhe swtwi chama rok hinkhe kaham hinwi nai ang swtwi no besir bak chao. Chini oro no tongo ta, hinkhe chini oro tongmani o swtwi no phui akonwi, twi akonwi godok khai paimani ta, hinkhe a bokhorok kaisa rijak tongo ta, a bokhorok riwi akonwi rijak hinkhe to swtwi mo, swtwi godok rok hinkhe tei thokya diba, hinkhe thogo hinwi ang yang mwnwi mwnwi mai chai tong ta. Mwnwi mwnwi kok sawi mai chai tongo, hwnkhe yango hwnkhe ta ang teisa mui songna achuk thaka, mo hwnkhe ani bwsai wak bahan tumani songwi ridi hinwi sao, ang to aphuru wak bahan rok aswk habo hamjakya chaya hinkhe ba bo hai phano tuo hinkhe ba songwi ridi hinwi sawi alu bai yango hwnkhe bini wak bahan no ang songwi tongo ta dibor jora o, hinkhe mo khai dibor ni mui wng sinai ta chini. Hinkhe mo tabuk kutuk si paikha, hinkhe kutuk pai phano mono teisa bwtwi riwi nai kholobwi phoran kaham khe se tei waisa karinani bagwi bwtwi kisa tiyar rinai, hinkhe aphuru hinkhe karinai ta gorom rok riwi akonwi. Hinkhe yang ani bwsai ano tamjani swngwi tongo, ang bo saimanya hinkhe ang khe lachiwi nai kotor kotor wng tongphuru ta doga kuna kuna, hinkhe bobo teisa riphirik thango ano tamjani swngwi tongo. Pogwi se thangkha adino tam swngmani ang bo aswk sai mansukliya, hinkhe tabuk khe to ang bono bai kok sai tongo ta kisa jolima hai khe bo tamjani sawi ang bono jolibo thangkha, hinkhe jolima hai khe sai tongo ta. o basmati mairungno songri hinwi sao, hinkhe ang khe tabuk songya hinwi sao, bo khe songri hinwi sao. Haini bagwi kisa kok banglaimani ta, hinkhe ang tophano bono packet khulogwi khulok phunukha ta, hinkhe bo paima bai mo bai mili tiriya hinwi sao bo, hinkhe ang sakha ta mono mo hinwi sama se bo gosiya, hinkhe bo ang bono kisa jolikha ta. Hinkhe haiphano ang bono songwi riliya o maino olo songnai hinwi, haino chini nokni mai chamani no bono bo charikha ang. Hinkhe bo ayang phatar phaising thang paikha, hinkhe ang bono nahar naikha ta, hinkhe tophano teisa bo haio ani gana o, hinkhe mwnwijak wngwi rikha ta ang bono nugwi nai. Hinkhe yang to ani mui ran phrojak thangkha, hinkhe tabuk mono kisa twi rinai, hinkhe hi mixer o twinai twi rina nai tongo ta. Hinkhe mono kolwi paiya kunu khe twi riwi khe mane karinai hai ta, kariwi kunu khe ani bwsaino ang chari sinai ta mai. Bo to diborni mai chaya kho, camp ni haimani si bisi balokya kho, hinkhe bang si mui muphunu maya kho, bo bang sudu se ang tabuk mui songwi tongo, hinkhe bwtwi to kisa tiyar rikha, swkang no mui munjak, haiphano bwtwi rikha ta, bwtwi narwkna bagwi. Hinkhe tabuk khai to ang kholop rikha, kholop riwi tabuk ang khuloknai, khulogwi gwnai eko ani mui mun paikha, bo thok kwbang hinwi bo teisa chajaya nangjak tongkha. Ang to thok bangwi thangkha, tang khainai te songsi paikha hinkhe bo kunu khaina kwrwi. Hinkhe tabuk mono bono ang chari sinai mo baino bini wak bahan bo tuma baino. Hinkhe bo khai to wak bahan no hamjago ta. Agi bo bo chaya se ang bai first first malai phuru bo phonsa phonnwi chao. Haiphano tabuk khe tikisa loi wngkha ta bo. Tabuk bo bisi chai maya 2-3 tukra chao. Haiphano wak bahan no bo tabuk khe tikisa hamjak kha hinkhe mo baino ang bono diborni mai chari sinai.